Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит атәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы. Сгәы ҳауаажәлар, ишыжәбо еиԥш, аоппозициатә мчрақәа иқәдыргыло изакәандароу азҵаарақәа ирыхҟьаны ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхоит. Ҳауаажәлар зегьы шәахь ааԥхьара ҟасҵоит, иаашәырԥшырц аҟәыӷара, ачҳара. Аԥсны анапхгара хаҭала, сара Аконституциа агарантк иаҳасаб ала, иалҳаршароуп ҳауаажәлар рҭынчра, рзинқәа рыхьчара, ҳреспубликаҿы аҭышәынтәалара. Уважаемые граждане Республики Абхазия, в эти дни мы с вами стали очевидцами деструктивных действий оппозиционных сил, которые под внешне благовидным предлогом заботы о состоянии здоровья депутата Аслана Бжания и его участия в предстоящих президентских выборах на деле обнажили суть своих главных намерений – досрочной отставки главы государства. Я уже сообщал о том, что проблемам, связанным со здоровьем депутата и его помощников, нами уделяется пристальное внимание. Совместно с российскими коллегами, нашими правоохранительными органами ведется тщательное расследование дела. Как вам известно, во имя осуществления своих целей оппозиция прибегла к объявлению бессрочного митинга перед зданием парламента Республики Абхазия, к ряду противоправных акций, перекрытию центральной автотрассы на участках сёл Бзыԥ и Тамыш, принудительной остановке работы троллейбусного хозяйства и автобусного парка в городе Сухум и другим мерам, дестабилизирующим обстановку в стране. И всё это происходит в период начала курортного сезона. Подобное нагнетание напряжённости, к глубокому сожалению, может отпугнуть многих отдыхающих, приёму которых мы уделяем значительное внимание. Я уже говорил в своём выступлении о важности спокойного проведения выборов в сроки, определённые Конституцией Республики Абхазия. Однако методы, используемые оппозицией, говорят об обратном. Факты, наблюдаемые нами в последние дни, свидетельствуют о попытках захвата власти, несмотря на то, что лидеры оппозиции пытаются объяснить их благими демократическими устремлениями. Органы власти Абхазии принимают все необходимые меры по сохранению стабильности и спокойствия в стране, предотвращению провокационных действий, способных расшатать конституционные устои нашего государства. За эти дни неоднократно созывался Совет Безопасности, на котором обсуждаются разумные пути урегулирования складывающейся ситуации. Обращаюсь к вам с просьбой не поддаваться на провокации, проявлять выдержку, бдительность. Уверен, что нам удастся сохранить мир и спокойствие в нашей стране. Сара издыруеит, шәҟәыӷара, шәеилкаара ирыбзоураны имҩаԥысуа ахҭысқәа рышҟа ишаашәырԥшуа азнеишьа иаша. Ҳаԥсадгьыл аҿы ицәырҵуа ауаажәларра политикатә проблемақәа зегьы ӡбахароуп зинтә мҩала, ҭынч мҩала, жәлар рџьабаала иалыршо аиааирақәа ҳсуверенитет реиқәырхаразы. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит абрифинг. Уаҟа ирылаҳәан апарламент адепутат Аслан Бжьаниа ихьыз иарбан чымазароу. Алкаа инапы ааҵаҩын иара дахьышьҭоу Буианов ихьӡ зху Москватәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада. Урыстәылатәи аҳақьымцәа ралкаақәа ҟаҵан, Аԥсны апрокуратура хада имҩаԥнаго аусҭҵаара аҟынӡатәи агәаҭарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵаз азыҳәара аҭакс. Разные кривотолки, домыслы привели к тому, что у нас закрепилось мнение, что Аслан Георгиевич непременно отравлен кем-то, отравлен. Всех это беспокоит до сих пор. Вы, депутаты дорогие, дали поручение Генеральной прокуратуры, министру здравоохранения, чтобы они вплотную занялись выяснением всего того, что связано с болезнью Аслана Георгиевича Бжания. Первые сведения, которые им удалось выяснить в результате допросов некоторых наших граждан, мы уже выслушали. Генеральная прокуратура специально выслала следователей, дознавателей в Москву, чтобы на месте разобрались с тем, с чем поступил в больницу Аслан Георгиевич, какой диагноз на самом деле. Сегодня поступило к нам в прокуратуру официальное врачебное заключение. Много чего становится ясным. Данное заключение исключает факт отравления. Имеется у нас официальный диагноз заболевания Аслана Георгиевича Бжания, который я хочу вам в настоящее время зачитать. Он находится в городской клинической больнице имени Буянова, город Москва. Я вам полностью зачитаю, как мы его получили. Хочу особо подчеркнуть, что мы его получили сегодня по почте, а оригинал его находится, естественно, в Москве. Это старшему следователю Главного следственного управления МВД Российской Федерации по городу Москве Вуконову. За подписью главного врача городской клинической больницы имени Буянова Департамента здравоохранения города Москвы А.В. Саликова. На ваш запрос от 20.05.19 года за номером таким-то о предоставлении медицинских документов в отношении гражданина Бжания Аслана Георгиевича сообщаем. В соответствии со статьей 13 об основах охраны здоровья граждан Российской Федерации и указа Президента Российской Федерации от 6.03.97 года за номером 188 об утверждении перечня сведений конфиденциального характера, информация о факте обращения за медицинской помощью, состоянии здоровья гражданина, диагнозе его заболевания и иные сведения, получаемые при его обследовании и лечении, составляют врачебную тайну. Гражданину должна быть подтверждена гарантия конфиденциальности передаваемых им сведений. Не допускается разглашение сведений, составляющих врачебную тайну, лицами, которым они стали известны при обучении и исполнении профессиональных, служебных и иных обязательств, кроме случаев, установленных законом. Предоставление сведений, составляющих врачебную тайну, без согласия гражданина или его законного представителя допускается, в том числе по запросу органов дознания, следствия, прокуратуры и суда в связи с проведением прокурорской проверки, расследования или судебным разбирательством. Из вашего запроса не усматриваются основания, допускающих предоставление документов, составляющих врачебную тайну. С согласия пациента сообщаем его клинический диагноз. Острая моторная и сенсорная полинейропия, в скобках подтип синдрома Гийена-Барре, с тетрапарезом, вовлечением черепных нервов, бульбарным синдромом, дыхательными, вегетативными нарушениями. Осложнения: нозокомиальная двусторонняя полисегментарная аспирационная пневмония, острый правосторонний карательный средний отит, острый левосторонний экссудативный средний отит. Состояние здоровья тяжелое, стабильное. С учетом тяжелого состояния здоровья проведение с пациентом процессуальных действий невозможно. Главврач городской клинической больницы имени Буянова А.В. Сальков. Одновременно хочу вам сообщить, что нами также проводятся следственные мероприятия с охранниками. Сегодня, в настоящее время, проходит их допрос. Я думаю, что в ближайшее время мы получим их диагноз так же, вот как мы его получили. Могу утверждать, что вынесенный диагноз, это острая полинейропатия, является заболеванием аутоиммунным, истинно неврологическим. Аутоиммунное подразумевает выработку самим организмом патологических агентов, антител против своих клеток. Аутоиммунные заболевания в разных направлениях бывают, то есть и не только в неврологии, в ревматологии, пульмонологии и прочих. Что касается данного конкретного заболевания, обсуждая провоцирующий фактор, экзогенные интоксикации не упоминаются. Чаще всего дебютирует после перенесенной вирусной инфекции, в том числе гриппа. Этиология, то есть происхождение, однозначно и до конца не изучена. Заболевание протекает тяжело, но поддается специфической терапии. Я имела в виду, что если освещать эту проблему в свете информации об отравлении, которая бытует в нашем обществе, то я как невролог не могу связать дебют неврологического аутоиммунного заболевания этой болезни, синдром Гийена-Барре иначе называется, с отравлением каким-либо веществом, в том числе тяжелыми металлами. В данном случае Интригующий нас всех вопрос, было ли внешнее воздействие или нет, не может не ответить ни эта экспертиза, ни коллегия наших врачей, потому что это прерогатива исключительно, я считаю, прокуратуры, которая сопоставляет все факторы состояния здоровья всех троих человек. И только когда будут допрошены охранники, когда будет получена справка об их здоровье, сопоставив все эти факторы, можно будет говорить о волнующем нас всех вопросе. Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аслан Бжьаниа ичымазаразы иҟарҵаз алкаақәа ахҳәаара зуа Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Аԥсуа телехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит ари аҩыза ачымазараҟны адәахьтәи анырра афактор шыҟам. Генеральная прокуратура Республики Абхазия сегодня предоставила в Министерство здравоохранения информацию по запросу следователя МВД Российской Федерации Генеральной прокуратуре Республики, значит, за подписью главного врача городской клинической больницы имени Буянова, где проходит лечение наш депутат парламента Аслан Георгиевич Бжания. Согласие пациента, сформулирован и предоставлен нам клинический диагноз, который звучит следующим образом. Основной диагноз — это острая моторная и сенсорная полинейропатия синдрома Гейена-Барре с тетрапарезом, вовлечением черепных нервов, бульбарным синдромом, дыхательными и вегетативными нарушениями. Осложнение основного диагноза указано: нозокомиальная двусторонняя полисегментарная аспирационная пневмония. Данное заболевание является, вот, основное заболевание, синдром Гейена-Барре, это неврологическая патология, которая носит аутоиммунный характер. То есть проблема, связанная вот с патологией иммунной системы, которая приводит вот к подобным осложнениям, поражениям черепно-мозговых нервов в том числе. Ну, как и любое заболевание, синдром Гейена-Барре имеет свои причины. Причинами этого тяжелого заболевания являются, как правило, инфекционные заболевания, это прежде всего вирусные, бактериальные инфекции различного происхождения. Также к данному синдрому могут привести наследственные факторы, то есть оно может быть генетически детерминированным. Могут быть причинами новообразования центральной нервной системы, головного мозга в частности. То есть это те причины, которые на сегодняшний день являются основными причинами, указанными вот в патогенезе, да, данного заболевания и в имеющейся литературе. Факторы внешнего воздействия в данном диагнозе исключены. Они не могут являться причиной данного синдрома. То есть заболевание синдром Гейена-Барре является аутоиммунным заболеванием, приводящим к патологии вот черепных нервов в данной ситуации. Уажәы ижәбо авидео асабрадақәеи аформеи зшәу ауаа гәыԥҩык аҿар ахьеимдырпуа асоциалтә ҳақәа рҿы иаларҵәоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы арҭ акадрқәа раларҵәара провокациоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, арҭ акадрқәа ҭыхан агәыԥ ҷыда аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы. Мшаԥымза 26 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла арбџьармчқәа Аладатәи рырратә округ архәҭақәеи Аԥсны акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Урҭ ирылахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра агәыԥ ҷыда. Уажәы ижәбо акадрқәа иахьатәи ахҭысқәа ракәушәа ауаажәларра ирыладырҵәеит. Здравствуйте, меня зовут Иснат Халбат. Я окончил Абхазский государственный университет и на сегодняшний день прохожу срочную службу в армии. Вот это видео со мной, которое было выложено в интернет и было неправильно истолковано тем, что на сегодняшний день вот эти события происходят в селе Тамыш и таким образом разгоняют мирное население. Хочу развеять ваши сомнения по этому поводу. Это видео было снято около полутора месяцев назад на общевойсковых учениях, которые проводились в нашей республике. И также мы были предупреждены об сценарии этих учений. Также вот все ребята, которые стоят рядом со мной в гражданской форме, это все мои сослуживцы. И мы были об этом предупреждены. Там и на самом видео видно в конце, если кто-то досмотрел до конца, о том, что можно понять по нему, что это видео фейковое, это учения проводились. Я в этих учениях не пострадал. И меня разозлило то, что какие-то люди, я не знаю их имён, они воспользовались этим, выложили его в интернет, чтобы превратно истолковать его. Хочу сказать, что на самом деле это всё было не так. Я в этих событиях вообще не участвовал, так как находился в то время в части. И прошу наше население нашей республики, всех тех, кто посмотрел этот ролик, не уподобляться тем людям, которые выложили данную видеозапись, быть здравомыслящими. Аиаша ашьыжь асааҭ 10 инаркны Бзыԥ аҳабла иахьаҵанакуа амҩаду аартуп. Очамчыра араион аҟынтәи ҳкорреспондентцәа излаарыцҳауа ала, амҩаду аартуп иара убас Тамшь ақыҭа иахьаҵанакуа. Автомашьынақәа ԥынгылада иныҟәоит. Гагреи Гәдоуҭеи ауаажәларратә транспорт аныҟәараҟны ԥынгыла ыҟам. Аҳҭнықалақь аҿы шьыжьнаҵы ауаажәларратә транспорт аусуразы ауадаҩрақәа ыҟоуп. Ақалақь аҩныҵҟа иныҟәо ахатәы таксиқәа роуп. Игылоуп автобусқәа, макьана иныҟәоит атроллеибусқәеи амаршрут таксиқәеи акык-ҩбак. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа рныҟәараҿы ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит. Ҳгәыла машьынала даауан, сихьынҳалан убыс сааит. Аи. Уаҳа ҳазго ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳазгогьы егьыҟам, ҳгылоуп, абра иҟало ҳбап. Сара иахьа аус сыман, сычмазаҩуп, Москва сымцар сыҟаӡам. Исҭахын Адлеранӡа сцар документқәак рзыҳәан, сзымцаӡеит. Уакәым, абра сазнеиӡом, республикански УЗИ ҟасҵар сҭахуп. Ихәарҭам иҟоу. Санаауаз исыздырӡомызт, сгәыла хаҵа сышьҭыхны симан дааит. Изаҟаҵои, ҳара ауаа иаҳзаҳзыруеи? Ӡиӡариа ҳцоит, ҳазцом, арахь шьапыла ҳааит, наҟ шьапыла сызцом. Избан абас ауаа здыргәаҟуа иҟалеи? Есқьынагьы абас ҳгәаҟуеит, ҳа ҳҩызцәа роуп абас игәаҟуа. Иҟалазеи, ҳзыҟалеи, иҳахьи абри? Ари аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟарҵеит Аҟәа ақалақь ахадараҿы. На настоящий момент существует сбой в работе общественного транспорта. На сегодняшний день у нас на линию, к сожалению, к большому, не вышли автобусы муниципальные и те автобусы, которые мы в простонародье называем маршрутками. Также не смогла выйти на линию большая часть троллейбусов. В настоящий момент ведутся переговоры с водительским составом для того, чтобы возобновить движение общественного транспорта, с тем, чтобы не доставлять неудобства и дискомфорт жителям и гостям нашей столицы. На текущий момент у нас вышло на линию несколько троллейбусов по маршруту номер 1. На завтра планируется возобновление работы троллейбусного парка в привычном режиме. Что касается остальных видов транспорта, как я уже подчеркнул, ведутся переговоры, пока что-либо сказать затруднительно. Иааидкылан ақалақь аҩныҵҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа иахьа ҩымшоуп атәыла ахада иалхрақәа рыҿҳәара ахыгара дҵаны иқәзыргылоу аоппозициа ахаҭарнакцәа еизаны игылоижьҭеи. Уи аҭагылазаашьа ҳажәлар агәҭынчымра рызцәырнагоит, аха ус шакәугьы доусы иус наигӡоит. Убас ауаажәларратә ҭыԥқәа иреиуоу Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы аҭагылазаашьа ҭышәантәалоуп, уи ԥынгылада аус ауеит. Асааҭ 8 рзы сааит, аӡәгьы даҳԥырхагам, аусура ҳҭыҵит, ишыжәбо еиԥш абра ҳтәоуп. Амала ақалақь аҩныҵҟа ҳзыҿцәажәоз аӡәырҩы иазгәарҭон ауаажәларратә транспорт ахьымныҟәо иахҟьаны ҭыԥк аҟынтәи даҽа ҭыԥк ахь анеира ауадаҩрақәа шрызцәырнаго, уи аамҭа шырцәаго. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҳҭнықалақь ашколқәа ируаку 17-тәи абжьаратә школ аҿы аҵара апроцесс еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Аиҳабыратә классқәа иааигәахо аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы рҽазыҟарҵоит, егьырҭ ашкол хәыҷқәа аурокқәа рымоуп. Ашкол аусзуҩцәа излазгәарҭаз ала, абжьааԥны ауаажәларратә транспорт ахархәарала ашкол ахь инеиуа иахьа шьыжьнаҵы ауадаҩрақәа рызцәырҵит. Ҳашкол аԥсҭазаара ишыҟоу, иара анормақәа нарықәыршәаны ишымҩаԥысыц имҩаԥысуеит. Ашьыжь аахыс ахәыҷқәа иҟоуп ашкол аҿы, аҵара апроцесс еиԥҟьаӡам, ргәы хыҭ-хыҭуа аҵара шықәса нҵәамҭоуп, ишыжәдыруеиԥш, ашықәс дуӡӡак ахәыҷқәа рџьабаа, арҵаҩцәа ҳџьабаа иахьа аидкыларахь амҩа ҳанықәуп ари амшқәа рзыҳәан. Егьи абжьара иҟоуп арҵаҩцәа ҩыџьа иахьа иагу аиҵбыра классқәа рҿы, аӡәы Баӷмаранынтәи, аӡәы Гәдоуҭантәи иаауа арҵаҩцәа. Урҭгьы амза ззыхҟьаз иахьа иҟоу аҭагылазаашьоуп. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рыҭиреи адипломтә усумҭақәа рыхьчареи ираамҭоуп. Ауниверситет иҭоу астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳҭнықалақь аҿы инхо реиԥш, ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟынтә иаауагьы. Ауаажәларратә транспорт ахьымныҟәо иахҟьаны иҟоуп ианаамҭаз аҵарахьы изымнеизгьы, мамзаргьы амҩаду аҿы аԥынгылақәа зауз. Сара Очамчыра араион Мықә ақыҭантәи саауан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь, избанзар иахьа исымоуп адипломтә аусумҭа ахьчара. Иаша уҳәозар, хәыҷык алагаҩагарақәа сыман, избанзар Тамшь ақыҭараан санааиз ҳармышьҭырц иалагеит, даараӡагьы сгәы хьанҭахеит, избанзар сахьымӡоз џьысшьеит. Нас машьынашьапыла ҳамҩаԥыргеит, атаксила ҳанаҳкылан, сани сареи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ҳааит. Иҟоу аҭагылазаашьа ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагозаргьы, русқәа нарыгӡоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭыԥ змоу ахҭысқәа аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара иаԥырхагоуп. Аҭагылазаашьа аҭышәынтәаламхар, сынтәатәи акурорттә сезон хыбгалар алшоит, рҳәоит атурфирмақәа рнапхгаҩцәа. Ажәлар еиҳарак шықәс дуӡӡак изызԥшу аԥхынтә курорттә сезон ҳҭагылоуп иахьа. Са сгәаанагарала, аҳәынҭқарра ҭаҳцәарак иаҩызоуп. Шаҟа уеидгыланы, шаҟа уҳәоу еиқәшәаны уеицынхо аҟара убри аҩыза уаԥхьаҟагьы уԥеиԥш бзиахоит. Абри зхысҳәаауа убри ауп, егьа зҭак ҟаҵам азҵаарақәа ҳамазаргьы, егьа иӡбтәу аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭазаргьы, ҳгәылацәа ҳабжьы дмырҳаӡакәа, асасцәа иаҳзаауа, ҳазҿу ҳусқәа дмырбаӡакәа, ҳара ҳхала ҳаҩныҵҟа аҟәышра аҵаҵаны, аԥсуара аҵаҵаны иҳамӡбыр, ҳа ҳзы ари уаҳа аӡәгьы ишьақәиргылаӡом. Аԥхынтә сезон иҳазԥшу ажәлар, изысҳәаз еиԥш, абри руалфахә хәыҷы изызԥшу абарҭ хымз-ԥшьымз, убри ҭынч арҳара рыҭара убри аҩыза аҳәара ҟасҵоит. Ҳарҭ ара аҩныҵҟа аимак-аиҿак ҳамазаргьы, уи ҳара ҳпроблемақәа ара ҳара иҳаӡбуп, аха абарҭ ирхарои абра иаҳзаауа ҳтуристцәа, зегьы ижәдыруеит, ианаалак абра аԥара ҳзаанрыжьуеит. Ажәлар иазхәыцуа, ҳаԥсадгьыл иазхәыцуа ус иааиҵар ҟалаӡом. Иахьа ижәдыруеит ахҭысқәа иҟаз иацы иахьа амҩа дыркит. Бзыԥ апост аҿы амҩа дыркит. Убри амшала 20 автобусқәа, ахәыҷы, аду, абри зегьы, абарҭ зегьы имгьежьыр иамуит. Абри уажәы иааԥҵәаны иуҳәозар, абра миллионки бжаки аԥара ауаа ирмоуӡеит. Макьана асасааирҭақәа рҿы ушьҭахьтәыла игьежьуа макьана иҳамаӡам, аха аӡәык-ҩык аброньқәа ҟазҵо убарҭ азҵаарақәа ықәдыргылоит, аҭел аҿы иасуеит, иҳазҵаауеит, ишәарҭаӡам иаҳа Аԥсны ахҭысқәа иҟоу. Ҳара ираҳҳәоит, акы шәацәымшәан, ари ҳара аполитика ахҭысқәа алхрақәагьы ҳамоу, уи ҳара аҩныҵҟа политикоуп, шәарҭ аӡәгьы дышәкьысӡом, ҳнапқәа шәықәыргыланы шәаҳбоит ҳәа абас аҭак раҳҳәоит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуа аҭагылазаашьа агәҭынчымра рызцәырнагоит ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Дара атәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит аҟәыӷара аадырԥшырц, иазхьаԥшырц аҭоурых. Кавказтәи аибашьра нҵәахьан, Лыхны аизараҿы ауаҩы џьбарак изымчҳаз аӡәы ихысра иахырҟьаны аибашьра ҵысит аурысқәа ҳара ҳабжьара. Изхысҳәаауа абри убриоуп, агәымчҳара, ахарамхәыцра. Убысҟан знык абри уаҩы имхәыцкәа импыҵҟьаз ахысыбжь иабзоураны ҳажәлар рыбжеиҳараӡак хәыџьара ишаны ԥшьыхәҭак Аԥсны иқәымҵыр ҟамлеит. Абни атрагедиа иахьа уажәраанӡагьы иҳацуп, ҳаиҵарӷәӷәаны ҳамоуп, ҳаизнарҳауам. Иахьа ҳа ҳаиҳабацәа рабиԥара ирыбзоураны, ҳара ҳабиԥара ирыбзоураны, амилаҭ хақәиҭра қәԥара иабзоураны, иахьа ҳазлаҟоу аҿ ҳааит. Аԥхьаӡа ҳаԥхыӡ иалашәаргьы ихаҳҵомызт, ҳхатәы ҳәынҭқарраны абас лассы ҳҽақәгылап ҳәа. Абри зегьы зысҳәо абриоуп, 1966 шықәса раахижьҭеи. Даара еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҟалахьеит. Аха амилаҭ хақәиҭра ақәԥара иаҳәо убриоуп, дыҟоуп аӷа, дыҟоуп уара. Уа иаҳа имариазаап. Усҟан уа ажәлар еидгылон, ирҳәо еицырҳәон, иааԥхьагылацәа аҵара змаз, згәы блуаз, зхы блуаз ауаа раԥхьа игылан, уеизгьы-уеизгьы гха дук ҟамҵаӡакәа иахьа уажәраанӡа ҳааит. Аибашьра дуӡӡа ҳаиааит. Иџьоушьаша ҳара-ҳара ҳанеизынха, абар 25 шықәса ҵуеит. Иара Владислав дуӡӡа ихаан аахижьҭеи. Еиқәтәашьа ҳамамкәа ҳаилашуеит. Зны амал, зны нас аҭыԥ, нас аҽакы, нас ари ҳааҟәымҵӡакәа, чмазара бааԥсны, ашәарҭа аҟазареи аҟамзаареи ҳҭазыргыло шәарҭатә хҭысқәа акыр ҳархысхьан. Ара зегьы аиҳабыра ахы иҭаҳарԥаргьы иашам. Владиславгьы иҟан аамҭак данымшаҭоз, иҿагылан уқәҵроуп ҳәа анаҳҳәозгьы аамҭа аҟара иҵӡом. Ҳара ажәлар иҳабзоуроу рацәоуп. Иаҳхароугьы рацәоуп, иҳалшогьы рацәоуп. Амала зегьы хьаас ирымоуп ҳаиҩшаны ҳзыҟалаз иахьа. Абри азакәан наҳамгӡо ҳаналага нахыс нас анархиоуп. Ани аԥсуарагьы абызшәагьы ҳаиднакылоит ҳәа рҭахым, аха ҳара ҳаԥсацәоуп, аҳа, аӡәык анарықәшәалак, абааԥсы, абри уицхраа, уара уицхраарц азыҳәан азакәан еилоугароуп. Ара знык инеилызга, агьиаангьы ари иҿы иҟауҵеи са сҿы, са соума итәоумбаз ҳәа уеиҳәоит. Абас ала ҳара ҳазцом. Facebook ҳәа убак ҟалан, ауаа рыбз рҿыцит. Аиааира ҳаиааит ҳәа, ари аӷацәа ҳамам ҳәа зҳәада? Анцәа шаҟантә, шаҟантә ҳаихьчахьои? Шаҟантә ҳаихьчахьои? Иахьагьы макьана игәы ҳхымшәац ҳәа сгәы иаанагоит. Сара ажәлар рхы хын сҳәоит, иҟалозар, саргьы шьҭа схәыҷӡам. Ҳазнысхьоу амҩақәа ауп, акы збахьеит, ари еиԥш ахҭысқәа шаҟа ҳархысхьоу уаргьы саргьы иудыруоуп. Иҟалозар, ҳҽеиқәаҳкып, иҟалозар, абри азакәан акәша-мыкәша ҳҽеидаҳкылап. Ҳҽеидаҳкылап, избанзар, аҳәынҭқар азакәан изыҟалаӡом, азакәан ажәлар еиднакылоит, зегьы ирзеиԥшзароуп, ишԥасҳәари, гарантиас ирымазароуп, рыԥсҭазаара гарантиас иамазароуп. Сара сгәы иҭаҵәҟьоу, анахьтәырахь итәоугьы, аахтәырахь игылоугьы ҳазегьы ҳзеишьцәоу аадырроуп са исҭаху. Ҳара ҳхәыцроуп иаҳцәыӡыз ҳахәыҷқәа, ҳара иаҳхәыцроуп ҳанацәа, ҳабацәа. Ҳзеишьцәоу дырны, абри ҳазшқәоу аибарххарақәа иҳамоу ҳааҟәыҵны, ҳааидгыланы, мҩак ҳақәымлар ҟалаӡом. Ииашам ҳәа аӡәыр игәы иаанагозар, иаҳааины ҳлеидгыланы ҳаицәажәаны, мҩа иашак ҳақәларатәы иҟаҳҵар сҭахуп сара, абриоуп, уаҳа даҽакала ара смааит. Ари иахьа мацара акәӡам, есышықәса, есыҩышықәса абас ҳаибарххо ҳаҿуп. Еимаҳкуа ҳәа иҟоу сыздыруам. Шьоукы даҽакы ргәы иаанагоит, ҳара ҳгәы иаанаго ус акәым, ҳазегь ҳгәы кны иҟалааит. Бзиа ҳаибабо, ҳаибахьчо, ҳахәыҷқәа иахьа игылараны иҟоу, уаха иоу инаркны зегьы ҳзаӡәыку ҳәа абри Анцәа иҟаиҵааит. Срыкәыхшоуп нахьхьи игылоугьы, абра иҟоугьы сшәыкәыхшоуп шәызегьы. Ҳаӡә ҳауп, иҟалозар, ҳаидгылап, иҟалозар, пату еиқәаҳҵап. Ауаа ҳхыччо ҳҽыҟаҳамҵап, иҟалозар сшәыҳәоит. Лаҵарамза 21 амҳаџьырқәа ргәалашәара иамшуп. Убри инамаданы ҳтәылаҿы иазгәаҭаз ауснагӡатәқәа реиҳарак рымҩаԥгара аанкылоуп, ареспубликаҿы аҭыԥ змоу аполитикатә хҭысқәа инарымаданы. Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҭанор Аҟәысба иахьатәи амш азы ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа агәҭынчымра шизцәырнаго атәы иҳәеит аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент Ҭелла данеиҿцәажәоз. Мшыбзиақәа, ҳауаажәлар изегьы Ҭырқәтәылантәи шәашәа рҿынтәи салам шәысҭауеит. Ишәыжәдыруа еиԥш, иахьатәи амш ҳауаажәлар рзын ҳалахь анеиқәу мшык ауп. Есышықәса ҳабацәа, ҳабадуцәа иахьыӡхыҵыз Амшын Еиқәа аганаҿы иҟоу араионқәа рҿы, аҭыԥқәа рҿы ҳцаны рџьабара, ргәаларшәара ҟаҳҵауеит. Иахьагьы убри амшқәа иреиуоуп. Ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоу аҭагылазаашьагьы абри инадкыланы, цәгьа ҳшьахыгәырҩоугьы ҳауаажәлар ишәсырдырыр сҭахуп. Ҳара Ҭырқәтәыла иаанхауа, хыԥхьаӡаралагьы ирацәаны иҟоу аԥсуаа жәлар ҳаздыԥшылуа, ҳазхәаԥшуа ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоу ҳашьцәа роуп. Убарҭ рыбзиароуп, убратәи ҳабзиароуп, ҳҳәынҭқарра абзиароуп. Уи азыҳәан иахьа Аԥсны имҩаԥысуан иҟоу ахҿиара иазку, ҳҳәынҭқарра ахадара иахьаҟоу, азааигәаҿы иҟоу, раԥхьаӡа ҳабдуцәа аӷбақәа иахьрықәдыртәаз, иахьықәырцаз аҿын иаҟоу убри абаҟаҿын инеины абри иазхәыцны рхы мҩаԥыргар, аиаша ҳәаҭазар, са срыҳәоит убри ргәалаҭыршәырцын. Ҳа ҳмаҷуп, ҳамилаҭ адунеи аҿын хыԥхьаӡаралагьы ҳмаҷуп. Еиҳаракгьы ҳаԥсадгьыл иқәырцаны, ҳақәырцаны, анахь-арахь иԥсахьаны иалаԥсоу ауаажәлар ҳауп. Уи азыҳәан ҳа ҳамчқәа еидаҳҵарноуп, ҳаидгылазарноуп, ҳаӷәӷәазарноуп. Зқьышықәса рыла ҳаззеиқәԥоз аҳәынҭқар ҳауит. Иҟамлашьа заҳҳәауаз, иҟалаӡам ҳәа иазхәыцуаз ахьыԥшымра ҳауит. Уи азын адиаспора иқәынхауагьы, ҳаԥсадгьыл аҿы иааугьы, ҳпроблемқәа изегьы ҳаидгыланы иҳаӡбартә алшара ҳамоуп ҳәа гәаарыгара сымоуп. Уи азын сашьцәа сшәыҳәоит, уа иҟақәоу, абри ҳаимадара ҳрыҭбаап, ҳпроблемқәа зегьы ҳаӡбауеит. Ари аҳәынҭқар агәра ганы шәыҟаз, аӡәымзар аӡәы ихьчаны иҳаиҭаӡам. Убри аҿырԥшыгаз шәсырбар сҭахуп, 155 шықәса раԥхьа ҳхәахьы иааиз. Убасҟангьы ҳҭагылазаашьа аамышьҭахь ҳхәахьы икылсны иааиз адунеи зехьынџьара ҳҳәынҭқар аҿын ҳахьыҟоу иҳамџьабар ҟамлауа аҭагылазаашьа ҳақәшәеит. Џьоукы араб ҳәынҭқарқәа рахь ҳарылалеит, џьоукы Ҭырқәтәыла ашҭа ҳалоуп, џьоукы даҽаџьара иаҟоуп. Абас иԥсаҟьаны ҳзалаԥсоугьы абри ҳаимадара, ҳаидгылара ишаҳзмырҽеиз аганахьалоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Убра иаҟоу аҭагылазаашьа аранҭа хымԥада ҳазаҿлымҳауп, ҳазыӡырҩуеит. Ицәгьоуп иҟалаз, уа ичмазаҩхаз, гәымхара зыхьыз, ари ацәгьара зыхьыз, уигьы ҳашьа иоуп, агәабзиара Аллаҳ ииҭап ҳәа убас агәаанагара ауп, ҳаныҳәауеит, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳахы гәырҩауеит, ҳауаажәлар рԥеиԥш ҳхы гәырҩауеит. Убри азын са сшәыҳәауеит, ҳаидтәаланы ҳамч еилаҵаны иаҳзаамҵо, иаҳзымыӡбо апроблем ҳамаӡам. Сара аҳәара ҟасҵауеит, абарҭ зегьы иаарызхәыцны, иахьа убра еилагылоу сашьцәа, аандаҿаҟьа абас 100 метрак аҿаԥхьаҿы иаау убри абаҟа иахәаԥшны маҷк иазхәыцыр сҭахуп. 155 шықәса раԥхьа иҟалаз маҷк иазхәыцыр сҭахуп. Изегьы убра инеины, иахьатәи амш маҷк иаазхәыцны, амшын аԥшаҳәа иаақәгыланы, рылахьынӡацо абас хара иԥшыр сҭахуп. Убри амшын иалаԥсақәоу ргәалашәар сҭахуп. Амшын аҿынтә иӡхыҵны иахьықәлаз адгьыл аҿы иԥсыз, амла иакыз, ачымазаҩра иагаз, убарҭ рхәыцыр сҭахуп. Уа шәышықәса рыла ирбаз аџьабаа рбар сҭахуп, иргәаладыршәар сҭахуп. Абыржә убра аҳәынҭқар ҳамоуп, ҳаԥсадгьыл ҳамоуп. Иагуа ыҟазаргьы, абри измам амилаҭ рацәоуп адунеиаҿы. Сара сахьынхауа аҳәынҭқарраҿы 15 миллион иреиҳауп иқәынхауа ақәырдцәа. Нас абри араб ҳәынҭқарқәагьы аналоуҵалак, 30 миллион ақәырд адунеи иқәынхоит, аха ҳәынҭқарк рымаӡам. Абри маҷк ҳазхәыцны ҳхы мҩаԥаҳгап ҳәа убас аҳәара ҟасҵауеит. Ҳаԥсадгьыл иаҭахым, ианымаало акы ҟамлааит. Ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш иазыцәгьахауа акы ҟамлааит. Иахьатәи амшқәа реиԥш амшқәа ҳамбааит сҳәауеит, наунагӡа адунеи аҿы ҳақәынханы, ҳабызшәала, ҳлеишәала, ҳқьабзала, ҳҳәынҭқаррала ҿырԥшыгас ҳҟарҵауа милаҭс ҳҟалартә ацәара ҳауааит, ацхыраара ҳаиҭааит Аллаҳ сҳәауеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәауеит, абзиара шәымазааит шәызегьы. Аԥсны аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра адырра ҟанаҵоит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара амш иазкыз ауснагӡатәқәа даҽа аамҭак ахь риагаразы аӡбамҭа шрыдыркылаз, атәылаҿы иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа инамаданы. Иаҟәыхуп иара убас жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» 45 шықәса ахыҵра иазкыз аконцертгьы. Аконцерт мҩаԥысран иҟан аҩаша Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 14-19, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.